Otra coalición de 5 machos, los Selati, entraron en el territorio Mapogo desde el sur. El 16 de marzo de 2012... Íbamos conduciendo por la mañana temprano y apagamos el coche para ponernos a escuchar. Oímos un rugido bastante intenso a 100 metros de nosotros. Seguimos las huellas. Quedó bastante claro que los Selati iban tras los Mapogo. Eran jóvenes y fuertes. Estaban llegando a su apogeo y creo que estaban listos para pelear. Esta historia continuará.